Cjalantsi ator, a viodè un pôcs di siôrs che a butavin li lôr ufiertis tes casselis dal templi. Al viodè ancje une vedue, puare, che e butave dentri dôs palancutis. Alore us disè: Us al dîs in veretât, cheste vedue, puare come che e je, e à ufiert plui di ducj chei altris. Di fat, ducj chei chi a àn dât in ufierte une part di ce che ur vanzave, cu la cuâl che cheste puare femine e à dât te sô miserie dut ce che e coventave par vivi. Stant che cualchidun al fevelave dal templi e al diseve che al jere une vore biel pes pieris e pai regâi di avôt che lu fornivin, al disè: A vignaran zornadis che dut ce che o stais cjalant al vignarà sdrumât e no restarà piere sore piere. Alore lu interpelavin: Mestri, cuant sucedaraial dut chest e cuâl saraial il segnâl che al sta par sucedi? Jesù ur disè: Stait atents di no lassâsi imbroiâ, parcè che a vignaran in tancj e si presenteran a gno non disint: O soi jo! E il moment al è rivât! Vualtris però no stait a lâ daûr di lôr. Cuant che o sintarês a fevelâ di vueris e di rivoluzions, no stait a vê pôre. Di fat, chestis robis a scuegnin sucedi, ma no vûl dî che subit dopo e sarà la fin. Alore ur diseve: Un popul al jevarà cuintri un altri popul, e un ream cuintri un altri ream. A saran pardut taramots, miseriis e pestilencis. A saran ancje spiei di fâ spavent e grancj segnâi dal cîl. Ma prin di dut chest, us cjaparan cu la fuarce e us perseguitaran, consegnantjus tes sinagoghis e tes presons, strissinantjus denant dai lôr rês e dai lôr governatôrs, par colpe dal gno non. In chê volte o varês ocasion di dâmi testimoniance. Us siguri che no vês di bacilâ par chel che o disarês par parâsi. Jo in persone us darai lengaç e sapience, di mût che i vuestris nemîs no podaran ni tignîus teste ni rispuindius. O sarês tradîts parfin dai gjenitôrs e dai fradis, dai parencs e dai amîs, e une vore di vualtris a saran copâts. O sarês odeâts di ducj par colpe dal gno non. Cun dut chel, nancje un cjaveli dal vuestri cjâf nol larà pierdût. O salvarês li vuestris animis cul tignî dûr. Cuant che o viodarês Gjerusalem cerclade dai esercits, alore tignît a ments che la sô ruvine e je dongje. In chê volte chei che a son te Gjudee che a scjampin sù pe monts, chei che a son in citât che a scjampin fûr, e chei che a son te campagne che no tornin in citât. Parcè che chescj a son dîs di vendete, par che si colmi dut chel che al è stât scrit. Puaris mai chês feminis che a spietin e chês che dan di tete in chei dîs. Di fat e capitarà grande tribulazion inte tiere e svindic cuintri di chest popul. A colaran sot de spade e a saran menâts vie sotans, framieç di ducj i popui. Gjerusalem e sarà tibiade dai paians, fin che no si colmaran i timps pai paians. A saran segnâi tal soreli, te lune e tes stelis, e su la tiere disperazion di popui fûr di se, pal sunsûr dal mâr e des ondadis. I oms a muraran di pôre e in spiete di ce che al varà di capitâ su la tiere. Di fat, Li fuarcis dal cîl a saran savoltadis. In chê volte a viodaran il Fi dal om a vignî suntun nûl, cun grande potence e sflandôr. Cuant che a scomençaran a capitâ chestis robis, jevait sù e alçait il cjâf, parcè che la vuestre liberazion e je dongje. Po ur disè une parabule: Cjalait il fiâr e ducj chei altris arbui. Cuant che o viodês che a tachin a butâ fûr, o capîs che al è Istât e je aromai dongje. Cussì ancje vualtris, cuant che o viodarês a capitâ chestis robis, o vês di savê che il ream di Diu al è dongje. Us al dîs in veretât, no passarà cheste gjernazie prime che dut chest al capiti. Il cîl e la tiare a passaran, ma lis mês peraulis no passaran par mai. E stait ben atents che i vuestris cûrs no si incjussissin in baldoriis, in cjochis e in preocupazions dome pes robis materiâls, e che chê zornade no us plombi intor a tradiment. E plombarà come un laç sun ducj chei che a vivin su la face de tiare. Veglait e preait d'un continuo par vê la fuarce di scjampâ denant di ducj chiscj mâi che a stan par capitâ e par presentâsi denant dal Fi dal om. Vie pal dì al insegnave tal templi e di gnot al jesseve e la passave fûr su la mont Ulive. E dut il popul al leve tal templi denant di par scoltâlu.